Ar ôl chdi ddarfod yma na, ddim di nôl sach nionod o'r stordi. Nionod? Winwns, whatever, twrn chdi i blicio Sleisen nhw i gyd. Fi na tro dwytha. Na. We feel it. Wy'n allergic. Maen nhw'n neud i llygau fi redeg. Maen nhw'n gwneud yna i pawb y limbo. Pam mae fi sy'n cael y jobs ys brwnt i gyd te? Achos na dyna di dy job di. O beth bynnag, mae'r rhain ni efo sgilia sy'n gosod ni ar wahân. O ie? Ia. Fi di'r ilmaestr o dy pizza a chdi di'r boi sy'n sori nionod. Allen ni gwcan pizza bob mymryn cystal a ti. Dim ond bod chdi'n fendio sa chdi ddim. Ti isio bet? Bet. Ofyn i ti. Ofn be? Swn i'n gallu cwcio gwell pizza na chdi mae'n gada di cael. Wel na ni te. A'r collwr sy'n dylio dar winwns i gyd. Nionod. Iawn, wasi? Os ti'n meddwl bod chdi'n ddigon o foi... Reit te, ti'n barod? 3 2 Aros fynydd. Be nawr? Sut da ni yn mynd i ddeud par un o hyn di gora? O, bydd yn amlwg yma dda fe? Na fydd. Bydd i di'n dweud neu chdi, dio, pan oedd o'n amlwg neu'n fideo. O, bydd rhaid ni ofyn i rywun arall te. Paul Hollywood yn brysur am y siwr ni. Lle ni'n ffind o beirniad adeg yma dyd, wa. Iawn o cia? Iawn, Philip. Yn siarad amdanach, di oedd ni, wan. Ti'n brysur? Yndw, gweithio'r modd. Mae rowndwyr i gyd ar ei gwyliau, felly dwi'n gorfod gwneud rownd heddiw. Wel, os na fydde ffindio rhywun i wneud yn lle fi, dy? Sori, Philip. Da ni ar gael nhw beth rili bwysig. Dydd fion, pwysig yn ei gynnu chdi? Fi di'r dyn beans ar dost heddiw. Sut hoffech chi pizza am ddim? 2 pizza. Wel... Wan os ewch chi ar eich rownd, pan ddewch chi nôl, gewch chi benderfynu pwyr hyn di'r gora, gewch chi gadw'r 2 pizza. Eich a neith un fori i ginio i chi? Wel? Ginio am ddim. Wel, eich chi mewn i ôl, Rhan. Diolch yn fawr, Mr Hollywood. Philip! Mhm.
Reit, mae rai mi ddweud, mae'r ddwy yn wahanol iawn. Ys i roed mas y pizza cweid rath ar un ohonyn nhw, ond mae yna un sydd ar y blaen. Felly, yr enillyn i mi ydy... Sori, Iestyn, Jason, chdi sy'n mynd â hi mae gen iawn. Yes! Yes! Loser! Loser! Il maestro de pizza! Diolch yn fawr iawn, diolch yn fawr iawn. Check yn ionod! Bore da, Philip. Dyma fo, il maestro di pizza. Oedd chi'n joio nhw? Wel, oedd ci Mr Lloyd wrth i fod. Oedd dipyn bach rhy wahanol i mi. Dio moch. Nathoch chi'r penderfyniad iawn, Philip. Do, dwi'n gwybod, Jason. A chdi theddu. Joio Rownd.